Merhaba hocam, uzun zamandır metal analizi gelmiyor. Dave Mustaine'in canlı akustik performans ses analizi yapar mısınız? Deniz. Dave Mustaine. Metallica'nın bir dönem Tout Le Monde. Peki hadi bakalım. Et Müzik Plus 2001. Daha 2001 kaydı. Yuh. Şu an zaten Dave Mustaine gırtlak kanseri değil mi şu anda? Şu an zaten şarkı söyleyemiyor. Benim bildiğim öyle bir şey açıklamıştı. Geçmiş olsun diyelim. Ve inşallah kısa sürede atlatır. Tout Le Monde'un klasik introsu zaten. Efsane giriş işte yani. Rock müziğinin klasikleri. Rock müzik her zaman efsane introlar, efsane nakaratlar, efsane balatlar, efsane işte riffler. Rock müzik bu. No. Ya içimden böyle bildiğin şey geliyor yani. Don't talk to strangers. Just mumble, I won't know. O değil mi abi? Parçayı şey yapmak için değil, onu da açayım bak. O bana onu çağrıştırdı. Don't talk to strangers. Bu hafta o zaman bu parçayı Elif için izleyeceğim. Don't talk to strangers. Baksana abi. Oh. Bak. Bakalım. Hızlandırılmış hali gibi değil mi ya? Neyse. Fazla karıştırmayayım. Gene linç yiyeceğim. Tabii falsettoya yakın bir yerde sesi kirleterek. Girişinde de aslında öyle okuyor. Tabii o çok aşırı kısık ve düşük volümde okumaya çalışması sürekli deton olmasına yol açıyor. Zaman zaman parlak yerlerde de tutuyor. İfadesinde de gördüğünüz gibi zaten oldukça kızgın. Zaten sesi bu şey diye okuduğunuz zaman da sesin şeklini sürekli nasıl diyeyim size? Ya aslında hani yapılan müziğin türüyle alakalı bir hikaye var. Tür tamamen size agresif hikayeler üzerine kurgulu bir şey. O zaman zaten sıkmanız gerekiyor burayı. Burayı sıktığınız zaman da zaten kirli ve kontrolsüz bir yola giriyorsunuz. Ve o kontrolsüz yolun içinde çok iyi okuduğunuz, çok kötü okuduğunuz bir sürü anla karşılaşabilirsiniz. Yani bunu umursamamanız gereken bir şeye gidiyor. Veya umursarsanız da sevmezsiniz. Tabii bunu yapabilmenin bir numaralı yolu da hiç ağzı açmamak. Abi ağız açılmadığında da yine bir başka bir risk ortaya çıkıyor ve gene ses kontrolünün zayıflamasına yol açan bir sürü şeyler var. Ya şimdi mesela dinlediğimiz zaman şu an bir sürü şeyden bahsettim. Kapalı ağızlar, şunlar bunlar, sesi kirli kullanmalar ve bunların her birinin içinde de sürekli entonasyon problemleri. Değil mi? Aynı şeyi Kurt Cobain için de söylemiştim. Gene linç yemiştim. Ama belki de bu işte çok böyle babaları falan dinlemek lazım biraz çocuklar. Ha? Yani o zaman aynı şeyler mesela neden Ronnie James Dio'da yok? Neden Bruce Dickinson'da yok? Diye biraz sorgulamak lazım. Yani bu işin kim... Ya ikisi de aynı dönemin neredeyse değil mi? Belki Dio daha eskidir tahmin ediyorum zaten. Yani Dave Mustaine'den daha eski olduğu kesin. Söylediğim bariton bir tonda söylüyor şu an zaten. Orta bölge. Gidiyorum.
oldukça kuvvetli nefes kullanarak yapılmış vuruşlar. Sürekli yani her nereden bakarsanız bakın sürekli sesi deforme etmek üzerine kurgulanmış bir okuma stili. Zaten bu yani bu iş böyle. Sonuçta gitarı da distortion çalıyorsun. Davulu da belki zaman zaman distortion bile veriyorsun. Ki basa da distortion veriyorsun. Vokale de bunu yapıyorsun. Dave Mustaine'in diğer vokallerden biraz farkı aslında daha hacimsiz bir ses genişliğine sahip olması. O da bir de kullandığı yerle alakalı. Hiç aşağı yok. Göğüs sesi hiç yok. Biraz böyle hafif Axl Rose'un kullandığı tizlere benziyor. Sesler var. Do diyeze kadar çıkmış bir ses var ama çok cılız. Peki. Gelin bir de babaya bakalım. Çekil. Çekil. Öyle değil mi? Böyle bir kaya geldi kafamıza. Açıklıklar geldi. Hangisi daha efsane? Dio mu? Mustaine mi? Bir versus yaparsanız ne çıkar karşınıza sizce? Her harfi kafamıza atan bir vokal tarzı. A'lara bakın. E'ye bakın. Jers'ın I'sı. Jers gibi zaten A gibi çıkıyor. Yani hayatta olduğu sürede izlemediğime üzüldüğüm, en üzüldüğüm solisttir Ron James Dio. Gerçek bir efsane. Olağanüstü. Yani şu performansı yaptığı Don't Talk to Strangers söylediği kaç yaşında? Yani 60'ın üstünde olduğu kesin herhalde değil mi? O yaştaki performans. Real. Kuvvet, genişlik ve göğüs sesini o hacimle beraber verebilme. Ve gene söylediği tarz aynı aslında. Yani şimdi tarz aynı dediğim anda da bütün herkes şimdi üstüme çullanır gene. Bu bilmem ne, bu grunge, bu bilmem ne, bu grunge. Yani kök olarak hepsi aynı şeyden beslenmiyor mu? Birbirinden bu kadar mı farklılar yani? İkisi de brutal yapmıyor sonuçta değil mi? O. Fena ya. You know me. Bir de sesi kullanış biçiminde hani you know me daha keskin bir önde bırakış var. Evet, kirli. You know me. You trust me.
Daha koyu. Aslında hafif bir operatik büyüklük de var sesin genişliğinde. Şimdi bu okuma stili sese zarar verir mi? Zarar vermediği ortada. Yaş kaç? Çok dengeli. Orta tonlarda yapıyor. Kirlettiği yerler çok kontrol edebilir yerler. Ve çok da tatlı, çok doğru, tamamen yalancı ses telleri üzerine kurgulanmış. Bakın. Bakın. Böyle bir yer aslında kullanılıyor. Büyük ve geniş. Danger. Yanar, yanar. I'm stranger. Neyse abi gaza gelmeyelim. Sakin şampiyon. Peki abi fena bir vokal. Şimdi Dave Mustaine'le ikisini kıyasladığınız zaman genişlik ve göğüs sesi farkı ortaya çıkıyor. Evet bir tanesi dizide do diyeze kadar gelmiş. Ama o geldiği ses o kadar cılız cılız ki. Vokal performansı gibi algılamıyorsunuz bunu yani. İlginç bir şey. Ben bir vay be ne vokal hissi hiçbir zaman duymadığım bir solisttir bence Dave Mustaine. Yani hakikaten vokal böyle gümbür gümbür. Şarkıyı alır sırtına gider. Aldığı yerler o kadar doğru ki. Dediğim gibi fena tiyatral, fena lirik, inanılmaz başarılı. Neyse. Anlatacağımız şeyler bunlar. Tabii şu an 60'lı yaşların üstünde bir vokali dinliyorsunuz. Gençlik yaşlarında daha tizleri kullanan fakat yaşı ilerledikçe tabii daha orta tonlara sıkışmış bir vokal rengi. Fakat kullanım biçimi hala olağanüstü. Değil mi? Yani bir de bunun üstüne hani Bruce Dickinson bakarsanız çok andırır ama bunun zil hali. Yani Dion'un da zil hali. Daha tizleri olan bir hali Bruce Dickinson aslında. Hani ne dinleyelim şöyle. Fear of the Dark. Rio. Değil mi? Şimdi konuşmasına bakın. And the black, or just a fear of the dark. Geliyor. Parçaya girsin. Buyurun. I am Çok acayip bir şey değil mi? Biraz sonra tizlerde sizi çıldırtacak vokal gelecek. Fakat pes renklerine ne kadar hakim olduğunu görüyorsunuz. Olağanüstü. Çok çok iyi zaten. Walking yani hayatımda zaten en çok para verdiğim konser biletidir. Iron Maiden konseri. Tam doğum günümde İstanbul Beşiktaş İnönü Stadı'na gelmişlerdi konsere. Yani en önden izlemek için o zaman dünya kadar para vermiştim. Dedim ki doğum günümde de gelmişler artık ne zaman. Ama gerçekten olağanüstü. Yaş tabii ki gene 60'lar. Fakat sahne performansı, vokal performansında en ufak bir düşüş yok. Fear of... Gelsin Fear of. Fear of the Dark. Tabii bir konser içinde oldukları için sesin o pes bölgeleri birazcık tıraşlanmış olabilir artık. Yorulmuş olabilir. Onları çok hafif bırakıyor. Bakın. Fear of the Dark. Çünkü yüklense belki çıkmayacak. Bakın. Fear of the Dark. Orta buralar daha iyi kalmış. Çünkü daha tiz notalar. Fear of the Dark. Sanki müzikal oyuncusu gibi. Ya bunlar zaten yaptıkları müziğe inanılmaz dramatik etkiler ve tiyatral etkiler bıraktılar. Sanki müzikal şarkıcısı gibiydiler. Hala öyleler. Dio hariç çok üzülüyorum hala.
Geçen Elif senle konuştum ya, anlattım sana bütün her şeyi. Yani şimdi 90'ların 80'lerin yapılan rock müziğiyle, rock müziğinin efsane solistleriyle büyümüş bir nesil var. Yani şöyle solistleri dinledikten sonra, şimdi biraz daha duyurayım size. Geliyor. Tamamen böyle bariton gibi size gösterdi dünyayı. Geldi. Sol not. Si bemol, dizde taş gibi sese sahip. Zil gibi vokal zaten. Fear of the Dark! Fear of the Dark! Görüyorsunuz değil mi? Harflerin hepsi zaten A'ya benzemiş şekilde çıkıyor. Bu tiz notlar büyük kullanabilmek için. Fear of the Dark! İzleyin. Fear of the Dark! Dark! Eskiden saçlarım varken ne sallardım. Fear of the Dark! Okey. Dinlediğimiz şeydeki, şimdi anlatmaya çalıştığım şey buydu. Pes seslerine çok hakim, tiz seslerine olağanüstü hakim. Koca bir performans dinliyorsunuz. Yani Dark Live kaç konser, ne zamanmış bu konser? Bayağı eski bir konserdir bu tahminim. 2015 remastered yapılmış. Fakat muhtemelen kaydın yapıldığı zaman çok daha eskidir. Bayağı eskidir. Ya arkadaş, autotune yok. Autotune diye bir şey yok. Yani canlı autotune hiç kullanılmıyor. Ne bileyim, şarkıcı iyi olmak zorunda, ortalık yıkılıyor. Davullar, işte 2 tane elektro gitar var, bir tane bas var, yanıyor ortalık. Volüm çok yüksek içeride. Ve bu solistler bunun içindeyken taş gibi ayakta kalıyorlar. Neredeyse sürekli 2 oktav parça söylüyorlar. Bütün konser böyle geçiyor. Yani Guns N' Roses'ından tut işte Iron Maiden'ına, o dönemin bütün metal gruplarını, Dave Mustaine'i de sayabilirsiniz bunun içinde. Ne bileyim, o dönemin birçok çok iyi vokali var. Olağanüstü iyi vokal. İşte Kiss grubu. Dinlerseniz, yani ben size bunları dinletirim başka zamanlarda da. Müthiş vokaller. Ve bu adamlar bütün konserlerinde neredeyse detonesiz performans yapıyorlardı. Şimdi bununla büyüyüp bundan tamamen uzak kalmak, yetim kalmak gibi ya bugün. Gerçekten yetim kalmak kadar üzücü. Çünkü parçaların içindeki solo kısımlarındaki inanılmaz gitar soloları, bugün artık bunları çok az bulabilmek çok üzücü aslında. Çünkü bunlar çok büyük emekle yapılıyordu ve çok iyi solist gerekiyordu bunları da kaldıracak. Öylelerdi de. O zaman ne fark etti? İnsanlar acaba şeyi mi beğenmiyorlar artık, hani? Ne bileyim. İyi soliste gerek yok abi ya. İşte keyfimize bakalım, eğlenelim. Bu dönüşüm iyi mi oldu? Ben fikirlerinizi bekliyorum. Lütfen yazın. Chat'e de yazın. Yani ben bunları ne zaman dinlesem, ya belki birazcık artık hani veteran olduk biz de. O nedenle belki daha çok seviyor da olabilirim. Ama kıyasladığın zaman şunun verdiği beceri, enerji. Mesela şu parçaların herhangi birini gitarda çıkarmaya çalışın. Zaten gitarist olmak için ilk adımlardan birini atarsınız. Yani çünkü size öğretir. Ama 4 akorluk bir şarkı sizi gitarist yapmaz. Böyle bir şarkıyı söylemeye çalışmak sizi solist yapar mı? Zorlansanız da bir gün yapar. Ama normal kolay bir şarkıyı söylemek sizi solist yapmaz. Yapmaz oğlu, yapmaz. Yani sizi hiçbir zaman iyi hale getirmeyecek şeyler dinliyorsunuz. Bunu size söyleyeyim. Büyük çoğunlukla. Hiçbir zaman çok iyi olmayacağınız şeyler dinliyorsunuz. Peki. Saygı olsun bu müthiş adamlara gerçekten.